Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Ketahuilah bahwa ada satu usaha yang telah dijalankan oleh Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat baginda Rasulullah SAW, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, dengan tertib yang khas. Apa yang kita kehendaki adalah kita semua perlu mempelajari usaha tersebut. Alhamdulillah, kini saudara-saudara kita di tempat masing-masing sedang mempelajari usaha tersebut sedikit-sedikit, mengikuti beberapa peringkat. Tetapi tiada satupun peringkat-peringkat tersebut yang telah sampai ke tahap yang akhir. Bahkan ada di antara peringkat-peringkat ini yang masih dalam tahap permulaan. Hari ini jika setiap individu pada setiap tempat atau daerah yang menjalankan usaha ini menyangka usaha sendiri sebagai usaha yang asal. Usaha yang asal yakni usaha Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat baginda Rasulullah SAW. Maka tidak ada seorang pun yang akan sampai ke tahap itu. Kini siapa saja yang menjalankan usaha ini hendaklah paham bahwa usaha kita adalah di dalam peringkat permulaan, dan hendaklah kita melanjutkan usaha ini hingga ke peringkat akhir sebagaimana yang telah diusahakan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekiranya kita memahami usaha yang asal tersebut dan kita membandingkan dengan usaha yang telah kita lakukan, maka ia adalah sekali-sekali masih sangat jauh. Oleh karena itu, kita dapatlah berusaha untuk memahami usaha yang asal ini dan berniat untuk melanjutkan usaha kita hingga ke peringkat akhir. Jadi, pertama kali hendaklah kita ketahui apakah faedah usaha ini. Kemudian yang kedua, hendaklah kita memahami apakah usaha Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Usaha yang diperoleh apabila usaha ini dijalankan adalah orang berusaha bersama-sama masyarakat akan memperoleh hidayah, dan manusia akan menjalankan kehidupan mereka dengan berlandaskan agama sesuai dengan hidayah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan. Kita bisa memahami bahwa hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat diperoleh menurut peringkat-peringkat usaha yang dilakukan. Apabila usaha ini terhenti, hidayah akan mulai keluar dari masyarakat Islam. Hidayah mula sekali keluar dari perniagaan dan masyarakat. Hidayah ini pertama kali keluar dari tijarah dan muasyarah. Hukum-hukum agama akan ditinggalkan di dalam tijarah dan cara-cara tijarah. Hukum-hukum akan ditinggalkan di dalam perniagaan dan cara-cara perniagaan. Selain dari cara-cara agama akan berlaku. Kemudian hukum-hukum fardu akan ditinggalkan. Selepas itu berbagai keburukan akan masuk ke dalam masyarakat Islam, sehingga orang-orang Islam mulai keluar dari agama Islam. Apabila usaha agama dilakukan, maka hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan diperoleh. Kemudian hidayah akan mengikuti peringkat-peringkat usaha yang dilakukan. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada peringkat pertama
manusia mulai mengerjakan sholat. Peringkat kedua, manusia dapat mengerjakan puasa, zakat, dan haji. Peringkat ketiga, mereka mulai mendapatkan dan membelanjakan harta mereka mengikuti hukum syariat. Bila usaha agama meningkat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai memberikan hidayah kepada semua manusia sesuai dengan kadar usaha. Kita selalu mengatakan manusia sudah tidak patuh kepada agama, bahkan mereka telah meninggalkan agama dan menjadi golongan yang menentang agama Islam. Sebabnya adalah usaha ini sudah berhenti. Kini banyak orang telah menjalankan usaha ini dan mengikuti tingkat-tingkat usaha sehingga agama mulai dapat diamalkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun memberi hidayah. Sesuai dengan kadar hidayah, agama pun mulai hidup. Tempat yang dulunya tiada orang yang mengerjakan sholat, kini manusia sudah mulai mendirikan sholat. Tempat yang mana tiada orang-orang saum dan menunaikan haji, kini manusia sudah mulai mengerjakan puasa dan haji. Di tempat yang mana dulu tidak ada pengajian taklim sekarang atau pengajian ini juga telah dijalankan, tetapi hidayah masih belum cukup. Oleh karena itu, hukum-hukum syariat belum lagi bisa dijalankan di dalam sumber-sumber pendapatan, di dalam perkara-perkara perniagaan dan muasyarah, di dalam perkara-perkara yang merupakan sumber-sumber pendapatan. Tidak juga dari segi makanan, keadaan bentuk rumah, dan pengeluaran uang dengan cara Rasulullah SAW masih belum dapat diamalkan. Sebagai orang-orang Islam, kita berhajat agar tingkat usaha dapat dinaikkan supaya kehidupan beragama Islam dapat diamalkan di dalam kehidupan kita, dan orang-orang lain juga akan memperoleh hidayah untuk memahami Islam. Saudara-saudara dimuliakan Allah SWT, kini usaha agama ini terbagi dalam dua corak. Yang pertama, meningkatkan jumlah orang yang menjalankan usaha ini. Kemudian yang kedua, meningkatkan kadar usaha setiap individu. Kedua corak ini adalah berbeda. Jika beribu-ribu manusia menjalankan usaha ini, tetapi secara sedikit-sedikit, maka hidayah juga akan datang secara sedikit-sedikit. Sekiranya orang banyak meningkatkan usaha, jadi penceburan mereka lebih giat, maka dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidayah bukan saja sampai kepada orang-orang Islam, malah orang-orang bukan Islam juga akan mendapatkan hidayah. Hari ini kita hanya melapangkan waktu sedikit, hanya meluangkan sedikit dari waktu kita yang mana tidak memberi pengaruh atau perubahan kepada urusan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengambil pengorbanan dari Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat baginda, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Usaha ini akan meningkat apabila kita dapat memberikan pengorbanan sebagaimana yang telah diberikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kini ingin saya sampaikan, apakah usaha yang telah dijalankan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan sahabat-sahabat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam radhiyallahu anhum, yang mana kita masih terlalu jauh dari peringkat tersebut. Tetapi jika menjalankan usaha ini dengan bermaklumatkan usaha Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan bantuannya kepada kita untuk sampai ke peringkat itu. Dengan itu, setiap orang menjalankan usaha ini mestilah melihat pada peringkat usaha yang tertinggi dan meneruskan usaha mereka dengan niat untuk sampai ke peringkat tersebut. Semua orang telah tahu bahwa agama Islam telah tersebar di seluruh tanah Arab
dengan usaha yang dilakukan oleh ahli Madinah. Pada zaman Rasulullah SAW, kawasan Arab merupakan jajahan yang besar. Sungguh pun tidaklah sebesar negara India, tetapi ia bukanlah satu daerah yang kecil. Di dunia terdapat berbagai kaidah untuk memperoleh hasil pendapatan, tetapi tiada satu pun kaidah itu terdapat di tanah Arab waktu itu. Di seluruh tanah Arab tiada kerajaan dan pejabat-pejabat yang bersedia, yang menyediakan peluang pekerjaan untuk mendapatkan rezeki dengan mudah. Pada zaman itu, jamaah haji yang pergi ke Baitullah untuk mengerjakan haji tidak pernah dikenakan bayaran apa-apa. Bahkan untuk membantu mereka yang mengerjakan haji, orang-orang Arab mengeluarkan pembelanjaan untuk mereka. Pertanian belum dijalankan dan sistem perniagaan belum wujud, kecuali di beberapa kawasan yang kecil di Mekah Mu'azzimah, dan hanya beberapa kawasan saja yang ditanami dengan tamar, anggur, dan delima. Hanya beberapa saja yang ada perniagaan kecil-kecilan. Kesimpulannya, saudara-saudara sekalian, tanah Arab pada waktu itu ada dalam keadaan kering kerontang, kelaparan, dan kehausan, kedahagaan. Saudara-saudara dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak semua penduduknya mempunyai pakaian, tidak semua penduduknya mempunyai makanan dan minuman. Dalam keadaan kelaparan, mereka telah memakan binatang-binatang liar seperti ular, sehingga darah di jalanan pun dijilat tanpa mengetahui darah apakah itu. Kebanyakan tanah di daerah adalah kering kerontang dengan hasil pendapatan dan penuh dengan kelaparan. Saudara-saudara dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, raja-raja kerajaan Parsi dan Rum tidak berani untuk menjajah negeri ini, karena untuk membentuk kerajaan memerlukan perbelanjaan yang banyak, memerlukan modal yang banyak. Pada masa itu minyak dan emas belum lagi ditemukan di situ. Empire Kaisar dan Kisra, Empire Rum dan Parsi telah meletakkan tentara-tentara mereka pada batas wilayah pada sempadan tanah Arab untuk mencegah orang-orang Arab memasuki empire mereka. Di seluruh tanah Arab belum ada satu kerajaan pun, tetapi Rasulullah SAW telah menjalankan satu usaha ke atas satu daerah yang mana tiada satu pun kerajaan sanggup menjajah, menjalankan usaha niaga ataupun mengusahakan pertanian di situ. Semua kabilah kecuali penduduk Madinah Thayyibah telah bangun untuk menentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi semua kabilah kecuali penduduk Madinah Thayyibah telah bangun untuk menentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Penduduk di sekitar tanah Arab terlebih dahulu menanti reaksi penduduk Makkah. Jika penduduk Mekah menerima Islam sehingga akhir hayat baginda, penduduk Mekah telah menentang baginda. Dalam keadaan demikian, pasti Madinah telah menjadi satu pusat perhimpunan orang-orang Islam yang berhijrah meninggalkan keluarga dan bangsa mereka. Mereka berhijrah tanpa membawa harta benda. Penduduk Madinah telah menguruskan makan minum mereka. Dengan ini Madinah telah menjadi satu tempat yang mana orang-orang Muhajirin dan Ansor
kelihatan sebagai satu masyarakat. Pihak yang telah berhijrah kehilangan pendapatan dan harta kekayaan. Sebagian dari mereka telah dirampas oleh suku kaum mereka. Kesimpulannya, mereka telah berhijrah. Telah jatuh miskin. Kesimpulannya, mereka yang berhijrah telah jatuh miskin. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memulai menjalankan usaha agama bersama-sama dengan orang-orang miskin ini, beserta dengan orang-orang Ansor. Mereka yang berhijrah tidak dicegah dari bekerja untuk mencari nafkah, malah orang-orang Ansor juga telah menyediakan untuk memenuhi keperluan mereka. Pendek kata, sekurang-kurangnya selama 10 tahun, ahli Madinah telah perlu berusaha membetulkan keadaan ekonomi mereka agar pendapatan tambahan dapat diperoleh, dan di samping itu orang-orang Ansor membantu orang-orang Muhajirin. Ini memerlukan tenaga dan masa yang lebih, yang mana tidak patut bagi mereka keluar ke tempat lain, dan ini adalah takaza ekonomi pada masa tersebut. Saudara-saudara dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dengan kehadiran orang-orang Muhajirin di dalam rumah-rumah orang-orang Ansor, maka orang-orang Ansor semakin kekurangan untuk memenuhi keperluannya. Malah peluang untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala pun serba kekurangan. Tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap tidak membenarkan mereka duduk senang di Madinah untuk memperoleh pendapatan. Mereka dikehendaki untuk meneruskan usaha agama sehingga sempurna dalam waktu 10 tahun ini. Dengan ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berhasil menegakkan satu marhalah contoh yang mana telah memisahkan manusia dari kesibukan dunia. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum telah dididik untuk meninggalkan segala urusan duniawi apabila seruan untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala dibuat sewaktu-waktu dan kemana saja mereka pergi tanpa mengira banyak atau dalam jumlah yang kecil. Untuk masa yang panjang atau pendek, mereka tetap patuh. Sehingga barang siapa yang diseru pada waktu maghrib akan pergi meninggalkan kota Madinah tanpa bermalam di kota itu. Sebagaimana orang yang mendengar seruan azan, mereka akan terus meninggalkan segala urusan duniawi. Mereka dengan serta-merta berangkat. Demikianlah keadaan penduduk Madinah apabila mendengar seruan untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka dengan serta-merta bangun dan terus keluar meninggalkan rumah-rumah mereka. Saudara-saudari muliakan Allah Subhanahu wa taala, takaja agama akan diumumkan di pasar-pasar, di kebun-kebun, di majelis-majelis perkawinan, atau di pertemuan penting dan sebagainya. Takaja diumumkan baik ketika dalam kesibukan berjual beli, ketika memetik buah-buah kurma, ketika pertemuan malam pertama pasangan pengantin baru, dan ketika ibu-ibu sedang melahirkan bayi mereka. Dengan itu sahabat-sahabat radhiyallahu anhum telah dilatih untuk memenuhi takaja agama dalam setiap keadaan, dengan hanya mengambil, dengan hanya membawa apa-apa yang berhampiran dengan mereka, dan terus keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semangat seperti ini telah dibentuk pada diri mereka yang keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebanyak 150 jemaah telah dihantar dari Madinah
dalam masa 10 tahun. Baginda Rasulullah SAW sendiri telah menyertai 25 dari jamaah-jamaah tersebut. Sebagian jamaah tersebut terdiri dari 10.000 orang, ada yang 1.000 orang, 500 orang, 300 orang, 15 orang, 7 orang, dan sebagainya. Jemaah-jemaah ini ada yang keluar untuk 3 bulan, 2 bulan, 15 hari, 3 hari, dan sebagainya. 125 jemaah lagi, sebagiannya terdiri dari 100 orang, 600 orang, 500 orang, dan sebagainya, dengan masa 6 bulan, 4 bulan, dan sebagainya. Sekiranya kita menghitung dengan teliti, maka akan didapati rata-rata masa yang diberikan setiap sahabat untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah antara 6 sampai 7 bulan. Semua jemaah-jemaah ini bergerak di kawasan kampung masing-masing dan juga di luar kota Madinah untuk mempelajari Islam, karena kehidupan Islam hanya terdapat di Madinah saja pada waktu itu, pada zaman itu. Maka mereka yang tinggal di Madinah akan membiayai dan mengajar agama orang-orang yang datang dari luar kota Madinah. Pada masa itu mereka telah melapangkan masa mereka untuk belajar dan mengajar di masjid. Saudara-saudara sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian mereka menguruskan penghidupan mereka bersama-sama agar sekiranya 2 orang menjalankan perniagaan, mereka akan bergiliran untuk menguruskan perniagaan dan berkhidmat di masjid. Ada orang yang memberikan masa selepas kerja, ada yang separuh masa, ada yang separuh hari, dan sebagainya, sehingga dalam masa 24 jam senantiasa ada amalan dijalankan di masjid. Mereka yang datang dari luar kota Madinah akan mendapat orang-orang tempatan senantiasa ada untuk memberi khidmat kepada mereka. Antara lain amalan yang dijalankan di dalam masjid adalah taklim, sholat, zikir, dan tiada seorang pun yang hadir di masjid tanpa berbuat suatu amalan. Jadi tiada seorang pun yang hadir di masjid tanpa berbuat suatu amalan. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum telah menghabiskan masa mereka hingga 7 bulan berusaha di luar kota Madinah, dan mereka bergiliran berkhidmat di masjid selama 2 bulan, 2,5 bulan. Untuk apa? Untuk setiap orang. Sisa dari masa mereka digunakan untuk keperluan mereka. Dengan ini hasil pendapatan mereka telah berkurang, dan pembelanjaan yang lebih diperlukan untuk mengantar jamaah-jamaah keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membiayai orang-orang yang datang ke Madinah. Perbelanjaan juga digunakan untuk pengangkutan makanan dan pakaian mereka. Kesimpulannya, perbelanjaan untuk usaha di luar kota dan di dalam kota Madinah meningkat, dan sumber pendapatan mereka masih dalam keadaan kekurangan. Dengan itu jamaah-jamaah yang bergerak di luar dan di dalam kota Madinah ada dalam keadaan lapar, dahaga, kepanasan, dan serba kepayahan, hanya semata-mata untuk menegakkan agama di seluruh permukaan alam. Maka apabila pengusaha telah mengutamakan takaja-takaja iman dari keperluan mereka, Allah Subhanahu wa Ta'ala gembira dengan tertib, dengan usaha yang dibuat oleh mereka. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengislamkan ke semua kaum Arab dengan pengorbanan Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum.
ke semua penduduk tanah Arab telah mendapat hidayah, walaupun pada mulanya tiada satupun kerajaan yang sanggup menjajah mereka. Baginda Rasulullah SAW telah wafat dengan seluruh tanah Arab disinari cahaya Islam, dan setiap rumah telah dikosongkan dari harta kekayaan. Setelah itu Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menunjukkan kepada semua manusia hingga hari kiamat bahwa agama tersebar dengan usaha dan pengorbanan Rasulullah SAW, di mana selepas kewafatan Rasulullah SAW, sebagian kafilah-kafilah Arab menjadi murtad, agar menjadi peringatan hingga hari kiamat bahwa hanya dengan usaha dan tertib yang dijalankan oleh Rasulullah SAW, agama akan dapat dikembangkan. Saudara-saudara dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah kewafatan baginda Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu telah mengeluarkan ke semua kaum lelaki. Semua kaum lelaki dikeluarkan kecuali anak-anak kecil dan orang-orang tua yang uzur, dan dalam keadaan kelaparan dan kebahagiaan mereka keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga selama 3 hari dan 3 malam azan tidak kedengaran di kota Madinah. Kebanyakan tentara-tentara Islam dihantar ke Syam yang diketuai oleh Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Selebihnya sebanyak 150 orang telah dihantar di seluruh kota Madinah. Jika dipandang dari segi zahir, mereka sedikit pun tiada peluang keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat itu. Tetapi dengan semangat mentaati amar, mentaati perintah, mereka telah mengosongkan kota Madinah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menunjukkan kepada seluruh dunia akan nilai usaha ini. Hanya dalam masa yang singkat tidak ada seorang bayi pun yang terkecuali dari Islam, dan untuk kerja ini telah diperlukan hanya 1 bulan saja. Mereka bukan saja kembali kepada Islam, malah telah kembali untuk berusaha terhadap penyempurnaan iman. Saudara-saudara sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan itu usaha yang asal melibatkan setiap individu yang senantiasa bersiap sedia untuk keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada suatu masa dan dalam keadaan apapun, dengan meninggalkan segala kesibukan duniawi. Apabila ada pihak yang datang untuk mempelajari agama, maka kita senantiasa bersedia untuk melapangkan masa dan membantu mereka. Sekarang marilah kita membandingkan usaha agama di zaman Rasulullah SAW dengan usaha yang telah kita lakukan. Sesungguhnya usaha yang mereka lakukan merupakan usaha yang asal, dan usaha yang kita lakukan merupakan permulaan bagi usaha yang telah wujud pada zaman itu. Kita haruslah mengikuti jejak mereka dan menggunakan seluruh kehidupan kita yang singkat ini. Kita boleh menggunakan sedikit dari masa kita untuk keperluan kita, dan masa selebihnya kita gunakan untuk mempelajari usaha agama. Renungilah perkara ini, bahwa pengorbanan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum telah menarik hidayah, dan sejauh mana pengorbanan yang dilakukan, sejauh itu juga hidayah akan dikaruniakan. Agama tidak dapat tersebar dengan harta benda dunia, tetapi agama memerlukan pengorbanan mata pencaharian yang melibatkan kesempitan pendapatan. Melalui pengorbanan ini agama akan tersebar, dan apabila pengorbanan telah sampai kepada tahap yang sempurna sehingga orang-orang jutawan
yang tidak memperhatikan kesempitan hidup orang-orang miskin juga akan mendapatkan hidayah, dan semua orang Islam akan mencorakkan kehidupan mereka mengikuti cara hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengikuti cara hidup Islam. Pengorbanan tuan-tuan akan dibayar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika kita berada di Telaga Kausar, sebagaimana yang telah dijanjikan kepada orang-orang Ansor. Tetapi syaratnya, apa-apa yang diperolehi dari segi kebendaan melalui usaha ini janganlah digunakan untuk diri sendiri, tetapi berilah kepada orang lain. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila kita melakukan perkara ini, cahaya pengorbanan Rasulullah SAW akan didapat dalam perbuatan tersebut. Baginda Rasulullah SAW telah melakukan pengorbanan bersama-sama sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, tetapi ketika ganjaran-ganjaran ke atas pengorbanan itu muncul, Baginda Rasulullah SAW wafat. Apabila mahligai musuh Islam telah diperoleh dan anak-anak perempuan mereka boleh dikawini atau dijadikan hamba perempuan, dan telah datang zaman kemewahan dan kesenangan, tetapi Rasulullah SAW tidak lagi bersama-sama dengan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Barang siapa yang mengorbankan diri dan harta tanpa mengharapkan bagian apa-apa di dunia dan menanti-nanti bagian di akhirat, merupakan orang yang dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat kelak.